G'a mawˬ daꞈ ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, Gaˍlaˍtiˆ 3:13 hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a ve maˇ heˆ. Hkriꞈ suh ve lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a ve hk'e k'o, Hkriꞈ suh ve lehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ tawehˉ 21 hk'aw chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh hkanˍ suh taˉ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ coˇ caˇ leh te k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh ca htaiˍ hk'awꞈ la ve chi a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh, ngaˬ hui te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui te tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ awˬ liˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ naˉ le, awˬ chi ve awˬ hk'aw lo ponˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ laˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e maˇ heˆ leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ a shu yawˇ ve daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh, G'uiˬsha geh lo gaˬ tuˬ hehˉ dawˇ leh coˇ caˇ leh te law k'o ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ca hkanˍ suh la ve awˬ a hk'e le hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ tawehˉ 21 hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui meh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo maˇ g'a te-o laˇ. Daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a te-o laˇ k'oˆ leh teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'aw lo ngaˬ hui awˬ lawn nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha teh ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te-o k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ peuˬ htaˇ leh, G'uiˬsha teh ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui geh cawˬ ve daꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh ce, hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ ti lo ngaˬ hui gaˬ maˇ g'a. Yaꞈ nyi G'uiˬsha shawˍ ve hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw chehˇ htaˇ leh, Yeˍsuˆ te laˇ ve kanˉ htaꞈ haꞈ yuˬ htaˇ leh, ngaˬ hui chi awˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ G'uiˬsha shawˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 3 awˬ tawehˉ 13 hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha g'uˇ suhˍ lo piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ ve awˬ liˇ aꞈ cuˇ leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ leh, ngaˬ hui chaw kaˬ lo hteˇ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aw lo tiˉ k'o maˇ g'a mawˬ, chaw shu ve liꞈ hk'aw k'o lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ 3:13 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha g'uˇ suhˍ piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ ve awˬ liˇ aꞈ cuˇ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ti lo gaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ leh k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ chi hk'e le te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a yaꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Ngaˬ hui daꞈ ve awˬ liˇ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo hpaˍ saˍ lonˉ laiˉ maˬ te leh, ngaˬ hui coˇ caˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ce ka g'a jaˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ meh G'uiˬsha g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ g'a tuˬ ve laˇ. G'uiˬsha teˇ k'o k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve daꞈ ve awˬ liˇ aꞈ cuˇ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ leh k'oˆ laˇ taˍ ve le. Hk'e te lo yawˇ nyi hk'aˇ suh ve, yawˇ ve a loˍ aꞈ te g'a ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ cuˇ ve maˇ heˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw hpehꞈ maˇ g'a. Peuˬ taˍ ve 2000 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve awˬ lawn lehˬ, chaw daꞈ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ heˆ k'oˆ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw, maˇ biˇ lawꞈ ve chaw, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw, awˬ chi hk'e le ve chaw awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ mehˆ hk'awꞈ ve hk'aw paˇ ve le. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ biˇ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve laˇ. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo nyi ma hk'a biˇ te g'a laˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ tiˉ k'o k'oˆ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha teh ve piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ awˬ liˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh, 10 maˬ pehꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo te k'oˆ ve, te leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ leh hk'a peuˬ te g'a k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'awꞈ te k'ehˆ k'ai k'o, hk'a peuˬ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a k'awꞈ taˍ ve k'o, hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ chi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te leh cawˬ toˇ chehˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te chehˇ ve, te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve a shuˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ g'a yaꞈ la ve awˬ lawn lehˬ ceˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw g'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu teˇ tawn hk'aw k'oˆ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ, nawˬ leh ngaˬ maˇ pa taw venˇbaˆ cawˬ ve chaw hpehꞈ la ve k'o, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ venˇbaˆ cawˬ ve awˬ tan yawˇ chi loꞈ e leh, venˇbaˆ cawˬ ve chaw hpehꞈ la hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, laꞈ ka k'oˆ ve chi awˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw, hkui ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw, oˇ hk'e le ceh tiˉ g'a taˆ e ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ g'a k'ai cawˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi ve awˬ, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve venˇbaˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ pfuhˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ te peuˬ aˉ laˇ-oˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ chi hk'e te leh awˬ chi ve htaꞈ a hk'e le hkanˍ suh ve taˇ hpehꞈ tcuh k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ coˇ caˇ g'a leh te g'a hk'e cawˇ k'o, yawˇ ca hkanˍ suh a hk'e le hpehꞈ-oˬ k'o, yawˇ te laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ te laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ yonˍ leh haꞈ yuˬ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ hk'aw g'a mawˬ le. Ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ pon hkanˍ ve k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ pon tuˍ ve, Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ pon k'awꞈ teꞈ tu laˇ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ te chehˇ htaˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi ve awˬ keu a laˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ te taˇ hk'a peu-eˬ nawˬ leh ngaˬ maˇ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw paˇ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ chi ve ha lehˬ bon hkawˇ awˬ chi ve htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi k'o ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ leh, G'uiˬsha shawˍ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ peuˬ htaˇ leh, G'uiˬsha teh ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ nyiˇ caꞈ naꞈ leh caˉ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'e maˇ heˆ leh, G'uiˬsha shawˍ ve hteˇ ve cawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ maˇ chehˇ chehˇ te leh, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˬ hk'e ceh te kaꞈ te, G'uiˬsha shawˍ maˇ g'a k'o, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha shawˍ ve hteˇ ve cawˇ ve hk'aw te htaˇ leh, G'uiˬsha chi nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hpfuhˇ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ hpehꞈ htaˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ k'o yawˇ teh ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ, mehˇchawˇma ga piˇ ve, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ga piˇ ve, shu aꞈ iˉ kaˆ teˇ kawˉ taw piˇ ve, awˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ hpfuhˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon tiˉ k'o, daꞈ ve awˬ liˇ te leh ngaˬ te maˇ g'a. Awˬ chi nyiˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui a ciˉ pehˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ pehˬ daꞈ leh ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chi awˬ ngaˬ hui coˇ caˇ leh k'ai maˇ g'a k'oˆ ve yaꞈ nyi awˬ lonˉ ma k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca hkanˍ suh la ve chi awˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ pon chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon g'a yaꞈ la ve k'oˆ pa taw, yawˇ aꞈ cuˇ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ shaˉ hteˇ ve cawˇ ve chi awˬ G'uiˬsha geh awˬ k'ai maˇ hpehꞈ. Ngaˬ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a ve hk'e k'o, Hkriꞈ suh ve lehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ maˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ law k'o ceˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve chaw a hk'e le hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve k'o, Yeˍsuˆ kaꞈ te nawˬ kaꞈ te, Yeˍsuˆ kaꞈ te nawˬ kaꞈ coˇ caˇ k'oˆ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve a hk'e le hpehꞈ k'oˆ k'o, maˇ hkawˇ k'o a chiˇ nyiˇ k'oˆ ve, laiˉ laiˉ hpehꞈ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ hkanˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ hkanˍ tuˬ maˇ loˍ naˉ le. Nyi maˇ g'a pfuhˇ chehˇ ve awˬ vuiˬ, chi awˬ teˇ g'aˇ g'aˇ pfuhˍ piˇ a law k'o, ngaˬ awˬ vuiˬ lawˬ e ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ceˬ, hkui a ve awˬ ceˬ cawˬ ve te law k'o, venˇbaˆ g'a hpuˇ suh ve k'oˆ ve, awˬ chi co co taiˍ taiˍ mawˬ naˆ awˬ hk'aw g'a k'ai tuˬ ve awˬ hpfuhˇ aꞈ, chaw teˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ chi awˬ hkanˍ pfuhˇ a laˇ oˬ ve k'oˆ ve, nawˬ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ pfuhˇ tuˬ maˇ loˍ. Venˇbaˆ g'a hpuˇ suh ve k'oˆ ve, suh ve awˬ ti awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ chi ngaˬ maˇ awˬ ta loꞈ e laˇ leh, nyi maˇ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ laꞈ ka k'oˆ te peuˬ a laˇ oˬ. Awˬ chi ve htaꞈ na g'a law k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ bon hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ nyi ponˬ ve hpehˇ ve awˬ lawn k'o, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nawˬ leh na g'a leh yonˍ leh haꞈ yuˬ k'o, Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ pon hk'a peuˬ te a laˇ oˬ k'oˆ ve htaꞈ, nyi ma chi beuꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ leh na g'a law k'o, nyi ma chi hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo co co taiˍ taiˍ g'a ca chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ha lehˬ ve sha taˇ ehˉ chi ve htaꞈ haꞈ pehnˇ ve hk'aw te leh, Yeˍsuˆ ve meh hk'aw te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.